Horas, bersama Boru Tambunan lagi. Kali ini kita membicarakan bagaimana kalau kamu itu mempunyai khodam ya, khodam leluhur atau apa, hasandaran atau sorang manang tubu do ompung i tu hamuna ya. Biasanya kalau orang zaman dulu, kecil masih mereka sudah mereka ketahui kalau ada anaknya yang punya kelahiran, punya junjungan atau sandaran, karena pasti ada yang memberitahu. Nah, dari kecil mereka sudah mempersiapkan anak ini sehingga kelak dia dewasa sudah menjadi na malo ya, dan mengetahui di mana kelebihannya, apakah dia mau jadi pangobati atau ke bagian partukangon atau ke bagian dagang dan atau seni dan sebagainya ya. Nah, kalau di zaman sekarang ya, di zaman kita sekarang ini mungkin beda zamannya ya, karena mungkin di setiap tempat mungkin tidak ada apanya, na malo di situ ya. Nah, kalau kita memang sudah menyadari kita ada khodam leluhur atau leluhur kita lahir sama kita atau marjunjungan, biasanya kita itu mimpi tentang orang zaman dulu ya. Dan dari pakaian orang di dalam mimpi kita itu, kita tahu kira-kira zaman berapa tahun, zaman apa leluhur itu ada. Dan itu bukan selalu yang itu yang lahir pada kita, yang sandar pada kita. Itu biasanya adalah sitastas nambornya namanya, si buka jalan ni kita ya. Itu yang ompung itu yang membimbing kita atau nambor itulah yang membimbing kita kepada yang lahir dalam diri kita itu, ompung yang lahir dalam diri kita. Nah, semakin tua si buka jalan itu, si tatas nambor ini, zaman-zamannya, semakin tinggilah umurnya yang lahir sama kita itu, junjungan kita itu. Nah, kalau kita sudah menyadari ini, ya segeralah kita cepat menerimanya. Biasanya di adat Batak dibuatlah itu marsipanganon ya. Leluhur kita sudah datang kepada kita lalu disambut dengan doa bersama keluarga kita ya. Biasanya disediakan makanan, kalau sanggup ya. Biasanya manuk na niatur, na pinadar gitu, sama ihan, itak na nihopingan, sama si pangaluminya itu timun, si lambok-lamboknya itu pisang, juga anggirnya juga demikianlah, sawannya dan pisaunya, anggirnya, dembannya, itu semua juga si miak-miaknya ya, itu telur ya. Dan juga makanan pelengkap lainnya yang itu yang tadi disebutkan itu khusus untuk kamu dan itu disediakan oleh ayah ibu kita kalau masih ada ya. Dan kalau tidak ada ya buat sendirilah kalau memang sanggup ya. Nah, juga biasanya disediakan ulos apa, ulos suri-suri ganjang ya. Nah, sesudah makanan, barang-barang ini disediakan, biasanya tiga takar beras didoakan ya. Ditaruh di apa, di tempat yang atas lah, biasanya di atap gitu kalau memang bisa ditaruh di atas, atau taruhlah di luar di tempat yang tinggi yang tidak bisa diambil orang ya, ditaruhlah di situ. Terus sorenya itu, sebelum ini dilaksanakan, kita itu ziarah dulu. Kalau ada dekat ompung kita makamnya, kita ziarah. Kalau enggak, kita malamnya berdoalah, kita kasih tahu ompung kita atau ayah ibu kita yang sudah meninggal, bahwasanya kamu akan mengadakan syukuran untuk penerimaan ompung yang lahir sama kamu. Nah, kalau sudah berdoa begini, undanglah mereka datang besok ke acara itu supaya ikut mendoakan kamu, supaya kamu cepat tambah bisuk parbinotoan, saut sita-sita ni roha, ya, semualah, doakanlah, ya, doakan juga leluhur kita damai dan senang di tempatnya, diampuni Tuhan dosa-dosanya, dikasih hati yang damai dan ikhlas, dan kita juga dikasih hati yang damai dan ikhlas. Nah, Sesudah makanan ini disiapkan, pagi-paginya sebelum matahari terbit, sebelum matahari tinggi, acara harus sudah dimulai ya. Sebelum pukul 12 pokoknya acara itu sudah dimulai. Nah, semua makanan ini harus kamu yang duluan merasakan, memakan. Dan kalau ada ayah dan ibu kita, disuapilah semua makanan ini satu-satu ke kita ya. Nah, kalau doanya untuk itak itu, na nihopingan itu, itulah untuk sitonggi-tonggi ni ngolu. Nah, demban tiar itu supaya lam tiar ma parngoluan, tiar parhepengon. Nah, kalau untuk dembannya, ya, pangirnya supaya diampuni Tuhan dosa-dosanya. Kasih hati yang damai dan ikhlas. Kalau ihan itu doanya itu songon ihan na, kulupa lah doanya. Pokoknya seperti ihan na mangkaliangi batu. Itulah doanya. Mangkaliangi, manggagat duhut di batu. Itu doanya itu supaya apamu, memutuskan karma kita yang tidak baik di masa lalu ya. Nah, terus itu simiak-miak supaya doanya supaya lam tu marmiak na parngoluan. Na lompan na tabo itu supaya lam jagar, lam tonggi parngoluan. Nah, sitonggi-tonggi ni ngolu itu dibuat juga macam kopi atau teh manis ya, tapi jangan dirasain. Pokoknya bikinlah gulanya secukupnya seperti biasa. Nah, itu diminum juga. Nanti dibilanglah untuk sitonggi-tonggi ni ngolu. Nah, tapi juga itu si apa, si pangalumi itu apanya, timunnya juga malum ma sude, saesaton di pamatang pikiran, disuapkan sama kamu. Terusnya itunya, ihannya udah ya, terus si lambok-lamboknya itu, lam tu lambok na parngoluan ro di saleleng ni lelengna. Nah, tapi sebelum makanan ini semua disuapkan ke kamu, harus dicubit sikit-sikit semua, setiap makanan itu dicubit, ditaruh di tikar tempat kamu duduk ya. Nah, tapi semua makanan ini harus menghadap ke kamu, karena itu untuk kamu. Nah, udahnya itu, kamu sebelumnya itu juga berdoalah. Satukan tondi pamatang dan pikiran, haha, dohot anggi partubuku, sada ma hita, tu dolok tu toruan, tu hambirang tu siamun. Laho pasahathon sita-sita ni rohanta, laho pasahathon pangidoanta, tu Mulajadi na bolon, pardenggan basa na bolon i. Mauliate di Tuhanta itu, pardenggan basa na bolon i, nunga sorang tubu ompung junjunganku tu ahu, laho manumpahi ahu, manamba bisuk parbinotoanku, tumpah-tumpahi ma ahu ompung, asa lam taruli ahu saut sita-sita ni rohangku. Entah apalah doamu, kasih tahulah ya. Nah, setelah itu kamu berdoa itulah, dan keluarga juga berdoa, itulah barulah makanan itu siapkan sama kamu satu persatu ya. Tapi dicubit dulu semua makanan itu, sedikit demi sedikit semua ditaruh di tikar, barulah disuapkan sama kamu. Tapi sebelumnya, semalamnya itu kamu sudah membuat doa. Buatlah dembanmu di empat sudut ya. Nah, kamu berdoa di situ berdiri. Ini sebelum makan-makan bersama ini, kamu buat dembanmu di empat sudut. Kamu apa, pertama berdoa kepada Tuhan Yang Maha Pengasih. Tuhan Yang Maha Pengasih, terima kasih Kau sudah Kau suruh ompungku lahir sama aku untuk manumpa-numpai aku, menambah bisuk parbinotoanku, asa lam taruli ahu saut sita-sita ni rohangku, dapot na niluluan, jumpang na nijalaan, gabe na niula, sinur pansamotan, sinur ma keluarga namu, sinur ma ternakku, saut sita-sita ni roha. Kalau belum berumah tangga, sohot ahu dohot sirongkap ni tondingku, donganku matua, donganku gabe jala horas. Sehat-sehat, tambah rejeki, beruntung dunia dan akhirat. Aha ma doamuna, dung i demban ini, setelah kamu berdoa, terus taruhlah tanganmu di dadamu, terus kamu marputor ma hamuna, parjolo tu arah kiri, mulak tu posisi semula. Dung i marputar muse tu arah kanan, mulak muse tu posisi semula. Horas di hamu angka raja naeng manjalo pasupasu sian Tuhan pardenggan basa na bolon i ahu, nunga sorang, nunga tubu do ompung junjunganku tu ahu, laho manumpanumpahi ahu dohot bisuk parbinotoanku. Salam taruli ngolungku. Hamuna pe disi angka raja, dame jala sonang be hita, diampuni Tuhan dosadosanta, na burju do ahu. Sabar ma hamuna mangajarngajari ahu da ompung. Baru dok ma mauliate ma di Tuhanta i. Horas, horas, horas. Paturun ma tangan tu tano tolu hali. Tima. Dung i, dung sae nangkin makan-makan i, dung disuapi hamuna makan bersama ma, baru boi ma keluarga na asing boi manjalo makananmuna i, molo dung diallang hamuna. Dung i, dung sae makan sama-sama on, idia umpamana na adong persamuna nasi di pamatangmuna, disi ma apehon hamuna tanganmuna, di situlah berdoa, minta kesembuhan sama Tuhan. Tuhan, ajar-ajari aku supaya sembuh sakitku ini. Ajar-ajari aku Tuhan, tupa-tupai ahu. Aha do ubat ni on ompung? Malum ma sahit sian tondi pamatang na pikiran. Nah, gitu. Dung i umpamanya ada usahamu, doakan usahamu itu supaya lancar-lancar. Umpamanya belum ada dapat kerja, doakan biar dapat kerja. Yang belum dapat jodoh, doakan biar dapat jodoh teman tua, dongan saur matua. Kalau ada anggota keluarga yang sakit juga, peganglah dia, doakan. Nah, ala ingkon parjolo do dirita tarajai, keluarganta taobati, baru pe hita mangobati tu na asing. Botima, santabi mangajari ahu di hamuna angka raja, santabi manuturi ahu. Tu na denggan do tujuanku mambuat video on. Salam taruli hita sudena, pomparan ni daompungta, ditupa-tupai hita dohot bisuk parbinotoanta, saut be sinta-sinta ni rohanta. Ala beruntung hita dunia dan akhirat. I ma tutu. Horas, horas, horas.